Pinapalabas, simbangpet ni Marisol iti Villa Gabriel. Nagdandanag ni Pedrita, tamangan no sana nagbaliw ti ugali daytoy, ket kakaasidan to nga irurumen na. Itimot kadda ni Edita iti ili ti San Gabriel, napan iti ayan ti balay da Doña Agosta. Di nan nakita ti sigud a balay da Lolita, no di ket may salangan abasit a balay ti adda dita. Nagapapo, ngem awan ng lukat iti balay. Timmanaw metlaeng ni Edita. Iti may sangal daw, isagsagana ni Benito ti kabalyo a pagsakayan ni Marisol, idi nakita ti balasang. Sana na pagsusurot ni Benito ti garaw na, idi pinagsasawan daytoy. Ad-adda pa yan ti panakaklaat na, idi tinong pati balasang. Nakita gayam ni Don Esteban ti naramid ni Marisol, ket ison ti nagpadispensar kini Benito. Itagagayem, adtoyin ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Ay, ayan nga tangharuden ni Pedrita nga, senyor. Ala, agpatulong ni si kakadagiti duwana mo, chacha. Amangan no nakita da ni Pedrita. Uwan, senyor. Madanagan ni siyak. Nakaroti na ramid ni Marisol kini Pedrita. Amangan no dagasan tinapasamak. Uray siyak. Agsawar met ni siyak. Amangan no makita ni siyak ni Pedrita. Luciano, anyat damag mo. Umaingatan ni Senyor Esteban ita. Jak amo apong. Awan mo ti imbilin na kadagiti na pan ija sentro. Ala, urayin tayo latang arod. Ha? Apong, tumanaw kay iti patad. Apay? Adda nakakabalyaw. Kasta una iti pardas ti palagpataray na iti kalsada ng surot iti irigasyon. Ayan na. Di umakita ni Deji man o. Mangmangag pa iti panangabog na iti kabalyaw. Asino nga'y dadyay? Ay. Babain sa matapong. Babae? Wain. At idog tibok na tanay. Maitay-tayab. Ay, mga nun Senyorita Marisol. Anya? Ay, amangan no isungag paisaw. Apong, amangan no umay dito ranchaw. Ay, sus, umay katulungan nakta-iwalin tayo dagito nagkayasak iti inaramid ko abamban. Dagita launay buko ti kawayan. Isagad mo iti igita makatudok iti gapan dagita. Wala pong, bayan nyo. Siya kung ti makamaw. Mabiit lang aramidon dayta. Aha. Dito'y gayam ti balay apagyanan ni da kayo aranchero? Wen, senyorita. Mano amin ni da kayo na agay aywan iti vaka dito'y rancho? 15 kami, senyorita. Nagadon ni da kayo? Agkurang kami paikit di kumaa, senyorita. Agarop duwagasot niya ulo ti ay-aywanan may. Puwera ka dagiti urbon kaya na. Stop ito! Senyorita? Ay, Senyorita. Saan ko na kayat nadulaunay ti palabras ni da kayo? Saan na kayat ni siya ti adon na rason? Aglaplabas tayo yan. Oh! Apay nakasta ti panangkita ni Sika kan ni siya? Lumaban ni Sika? Saan? Senyorita? Muy bien! Ha! Ang trabaho ni da kayo. Awan ti sadot. Talumamuan ni siyak na saan na aramidan ni da kayo ti trabaho. Ha! Masisante ni da kayo amin!
Aglablabesan. No jakla pampanunutan ti pamilya. Ang mga no tinutupakon ti anak ti amo tayo. Luciano, agtapal ka. Nalabesan. Nakarakaro pa yung ti amana. Gagangay ata di maklite sa bali apagilian. Idumayo ti ugali na kadagiti kailian tayo. Iti ugali dayjay agang ganaat. Napanan nga tan ni Pedrita. No adda napanan na. Apay adi nagpakada. Saan nga ugali ni Pedrita ti pumanaw latan? Di na ngamin kayaat nga agdandanagak no jak makita. Apay itakit awan metan. Adda lakit binapanan na. Madi ti kasto nga inaramid na. Madi talaga. Benito! Senyor. Oh, madanagan ni Sika. Saan mo pa'y na nakita ni Pedrita? Saan pa'y nga ron, senyor? Oh, sa dino tinapanan ti asawa ni Sika, Benito? Madanagan akong, senyor. Saan nga ugali ni Pedrita ti di agpakadan wadda papanan na? Ang mga dala na patek na napanan ni Iso. Senyor. Mala, sa pulilatan ni Sika. Ang mga dalaing napanan na, wenno orayam latan na sumangpet. Saan ang magustuhan ni Siak tigaraw dagiti trabahadores dito'y asyenda? Adot ti sadot. Kaya't nasawan day ta? Aggang ganar da iti sweldo, nakurang met iti serbisyo. Saan na mabalin? No pwede. No itulok ni Papa na malugi kadagiti patalon na? No pwede, no siyak ti agsawa. No pwede. Iha Mia! Hadda kagaya man. Si, Papa? Sa dino tinagapuan ni Sika, iha. Binisita ni Siak dagiti pagay, Papa? Pacheck, na nabangaran ni Sika na nakalangab iti presko na hangin. Saan napod nga dayta, Papa? Ke? Porke, iha? Makapasurun dagiti mannalon, Papa? Nagsasadot da? Ke? Nakitam gaya man, tayan dagiti mannalon, iha Mia. Si, Papa. Dandani manen ti panagani. Siya kung ti mangkita kadagiti mannalon, Papa. Katjak itulok, aswitikan dani da kayo. Iha, awan mo't ti mga alilaw kini Siak. Kasta ti ammo ni da kayo, Papa. Ngam nakita ni Siak ti garaw jay may sa aranchero. Di pagpaspastoran ni da kayo kadagiti vaka iji rancho. Ni Ama Osep? No, Papa. Jay akabanwag? Ni Luciano dayjay, iha. Natangig dayjay na tao, Papa. Kasla isumatan ti amo? Iha. Manipod ita. Siya kun ti makaammo iti amin at trabaho iti asyenda, Papa. Siya ti agmando. Pwede, Papa? Iha, kabaylan paimot ni Siak na papam. No, Papa. Aginanan nida kayo. Saan na kaya't ni Siak na mabanog kayo pa'y? Iha, saan na mabalin nawan ti araramidan ni Siak? No pwede, iha Mia. Bueno,
Da kayo ti makaammo, papa. Jakla kayat na mabannog ka kanayon? Saan na mabanog ni Siak, iha? Ehersisyo ni Siak tararamidag. Bueno, makaammo ni da kayo, papa. Idrita! Ayan mo! Idrita! Ayan ko. Puppukawan nak ni Benito. Idrita! Basura ti. Nagidak. Benito! Adak dito! Idrita! Ayan mo! Adak dito! Nabluaksan. Nasakit ti sikat ko. Adak dito pagibulungan ti basura. Idrita! Anyat na pasamakin ka! Apay nga da ka dita sa kaanan ti bakras! Oh my God! Tulungan nak, Benito. Nasakit ti sikat ko. Ala! Wine! Umay ka! Umay ka! Anya, tinapasama ka niya. Anya tinapasama kinisika, Pedrita? Tsaka mo, senyor. Ibagam no anya tinapasamakin ka tapno amumi. Awan ko naklangarudan. Apay ngamin nga ilibak mo. Nilangarudan senyor ti agdamdamag. Nay ko. Tsak may ladawan ti mariknak. Nga ut-ut. Kumarkaro ti marikriknak. Anya? Jesus apo. Anya ngay detan. Inkagsada iti kalesa, Benito. Ilugan tayo ni Pedrita iti kalesa. Taipan tayo iti pagpagasan. Juan, senyor. Don Esteban Gabriel, ti amak, nanang? Juan Rafael. Makitak tumot lang ti bagbagadang amak. Anya ti planom ita. Ta awanan ti inlimod ko kan ka. Ni mamam ti nakakaasi Rafael. Pinagatapan ni papam iti dakas. Nanang. Rafael anak, nahustuan kan iti tawan. Inuray ko na iti agundaway. Kat itataimbagan kan ti amin anapasamak. At dakan kan amang ikadeng no anya ti aramidem. Kayat ko ti mapan iti bagbagam nga Hacienda Gabriel, nanang. Tuntun at ti karbangat. Ngamsan pa'y nga ita. Anak ko. Agsaganak iti husto. Ngam ti kayat ko. Mapanta ko maijay lugar yo. Anya, delikado ijay lugar mi anak. Nakabutbutang dagiti tao ijay. Pumanaw tan dito'y syudad, nanang. Kayat ko asanahin ti bagik ngagnad iti probinsya. Sakbay ang mapanak iti Hacienda Gabriel. Narigat ti kasasaad mi ijay probinsya mi anak. Kinapudno na, ijay kumati pang padakkalakkan ka iti. Awan mo't pamataudak iti kwarta ijay. Kan maysa, napaggadpay iti lugar mi. Kayat ko ti agnad iti ibagbagam a probinsya yo, nanang. Naala, nukas tati ko nam. Sige, mapanta ijay Mindanao. Kinunam akakabagyam dagiti pagbutbut ngan ijay. Kayat ko amaam-am mo ida, nanang. Imbes nga umasidagta iti nagtaudam a lugar. Saan mo't taad-adda nga umadayuta? Dakkel ti makagapo, nanang. Anak, Di makelak dito'y syudad. Ado ti napadasa karigat. Ngam sabali ti rigat nga ibagbagam ijay lugar yo. Ket iso ti kayat ko ang mapadasan.
Kaya't kung timapan iti asyenda ti amak. Ayam, di pa imot si mangpot ni nanang. Napanan na nga ta. Kanyamot ta ni nanang. Kamayapin manaw, di na yung baga ti papanan na. Kasanon ti pa nang tonton ko iti amak. No, payanjak pala di na mag-idi. No, kasano ang makadano nak iti lugar ti amak. Kinun, no sa di na talaga ti pakasarakan iti bagbagana ang nalawa arancho. Maluksawak ka ni nanang. Ang mga nudyak makapagtapal kat. Mapasakit akin tun sumangpait. Ada gupupor. Sergio! Rumuar ka dito at agduelo ka! Buisit. Tay taman tay tao na kabisbisit ka. Rumuar ka dito kalabaw! Ito, talaga pagluksaw nagdayta. Payman, uray kat nasikmet. Sikapan ka loko. Rumuar ka dito! Palas! Rumuar ka! Palas! Ada ko dito yung likodang. Loko! Ayom ka! Awan mo talaga ang gaway mo! Dahil ito'y pa itinamalam! Anya dahil dayan anatagtagainap ko. Agsakit ka nun ni Gringo. Kat agnangabit kan patay. Kumusta nga tangag paison? Imbagak iti surat ko asumang petak iti unos ti tanlungal daw. Ngam makalawasak ton dito'y Villa Gabriel. Awan pa iti undas apam managnak ko iti pudno anapasamak iti Hacienda Gabriel. Agam akakmat. Amangan no ti mapagsaludsudak ket ibagada kada doon niya Agosta asyak. Amangan no makatumpungak iti makailasin kanyak. Ket ibagada ken ni Don Esteban. Tiyak kayat amamanda nga adda aklagayam dito'y poblasyon. Kasaritak to ti aking balay dito'y nagdagusak. Taitantan ko iti do nga aldaw ti ipapanaw ko dito'y. Damagak tulaangan numanot inayon ko iti pagabang ko. Anya day chay anatagtagainap ko. Maalyawak ang makalakit. Nakabut-butang. Agsublingatan ni Idita iti ayan ni Gringo. Anya mo ti plano ni Idita iti panagsublina iti Villa Gabriel. Gagayem. Di uliway na denggen ti tuloy iti nobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!